Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ырми-канми ӗҫлекенсене пулӑшу Шупашкарти кафе тухтӑрсене апатпа тӳлевсӗр тивӗҫтерет. Талӑкӗпех электронлӑ майпа ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта халӑха куҫӑмсӑр йышӑнаҫҫӗ. Ҫирӗплетнӗ расписанипех Вӗренӳ министерствинче ачасем хальлӗхе шкул программипе килӗшӳллӗн пӗлӳ пухассине пӗлтерчӗҫ. Такам мар чун ыйтнипе ӑсталанӑ Елчӗкре пурӑнакан кил умӗнче мухтавлӑх кӗтесӗ йӗркеленӗ. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вӑхӑт тӗлне Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 66 ҫынна шута илнӗ. Ӗнер 15 ҫӗнӗ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вӑл шутра тӗп хулан иккӗмӗш больницин вунӑ пациенчӗн тата ҫав учрежденири пӗр ӗҫлекенӗн. Чир сарӑлнипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, усал чирпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру аталансах пырать. Апла пулин те амака хирӗҫ тӑмалли майсем пур-ха. Регион ертӳҫин шухӑшӗпе, халӑх хӑйне мӗнле тытнинчен, чару йӗркине пӑхӑннинчен нумай килет. Ҫапах та ҫынсем яваплӑха туяҫҫӗ теме иртерех. Ҫак сӑнӳкерчӗксем социаллӑ тытӑмсенче анлӑ сарӑлнӑ. Иртнӗ вырсарникун чиркӳсенче лӑк тулли халӑх пулнӑ. Йӑла тӑрӑх нумайӑшӗ кӑчкӑ турачӗсене кӗлӗ туса тасатма тата уява кӗтсе илме храмсене ҫитнӗ. Маларах Кирилл Патриарх та, Варнава митрополит та, республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те уява килтех кӗтсе илме ҫине тӑрсах сӗннӗ пулин те. Ҫакна шута илсе ҫывхарса килекен Мӑнкун тӗлӗшпе ҫирӗп йӗрке йышӑнасси пирки шутламаллине каларӗ Олег Николаев. Роспотребнадзорӑн республикӑри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская шантарнӑ тӑрӑх, ведомствӑра икӗ хушу хатӗрленӗ. Пӗри предприятисене дезинфекцилессипе ҫыхӑннӑ, тепри шӑпах чиркӳсен ӗҫ-хӗлне пырса тивет. Вӗсене уйрӑммӑн илсен кӗлӗсене ҫынсемсӗр ирттерме сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех канашлура волонтерсен ӗҫне сӳтсе яврӗҫ. Хастарсем килте ларакан ватӑсене апат-ҫимӗҫ тата эмел ҫитерсе параҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫавӑн пекех Шупашкарти 100 адреспа кӑчкӑ тураттисене ҫитерсе панӑ. Тӳлевсӗрех пулӑшма хатӗррисен йышӗ пинрен те иртнӗ. Пысӑк предприятисем те ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ӳпке уҫӑлтармалли хушма аппаратсем, волонтерсемпе тухтӑрсене темиҫе хут усӑ курма юрӑхлӑ маскӑсем туянса параҫҫӗ, транспортпа тивӗҫтереҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсене тӳлевсӗрех вӗри апат ҫитерекенсем те пур. Пӗр шухӑшлӑн, тӗллевлӗн ӗҫлесен ҫеҫ вируса ҫӗнтерме пултаратпӑр, терӗҫ канашлура. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Евгения Зиновьева, Виктор Степанов. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫӗршывра ака уйӑхӗн 30-мӗшчен ӗҫлемелле мар кунсем. Ҫапах та апат-ҫимӗҫпе пурӑнма кирлӗ ытти хатӗр сутакан лавккасемпе аптекӑсенче, сиплев ҫурчӗсенче, транспортпа массӑллӑ информаци тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ӗҫе ҫӳреҫҫӗ. Ыттисен вара май пур таран килӗсенче лармалла. Саккуна пӑсакансене халӗ йӗрке хуралҫисем явап тыттарма пуҫланӑ пулин те ниме пӑхмасӑр урам тӑрӑх ҫӳрекенсем ҫав-ҫавах пур. Ҫынсем ытларах мӗнле сӑлтавпа тула тухнине эпир иртен ҫӳренрен ыйтса пӗлтӗмӗр. Пуҫлӑхсемпе тухтӑрсем халӑха килте пулма ыйтнӑ чух, шел пулин те, урамсенче ҫын йышлӑ. Нумайӑшӗ кирлӗ ӗҫпе кӑна тухнине калаҫҫӗ. Кам аптекӑна, кам тухтӑр патне ҫырӑннӑ. Хакӗ больничный карточка ман. Урӑх куна хӑварма ҫук-и? Ҫукка. Мӗн илме тухрӑр эсир паян? Эп тухрӑм илме лекарство. Манӑн аннене. Лекарствӑпа утап. Вон пӗр сумка лекарство. Мама чирлет те больница карӑм лекарствӑсем выписать тума. Апат-ҫимӗҫ ҫимелле. Ҫавӑншӑн урама тухрӑр? Да, ҫавӑншӑн. Ахаль ларатӑр-и килте? Килте ларапӑр та, ҫас киле каяпӑр та ларапӑр. Урӑх ниҫта та каймастпӑр. Ӗҫе каймасӑр килте ларакансен халӗ ҫӳп-ҫап пӑрахма е лавккана тухас пулсан та пурӑнакан вырӑнтан 100 метртан аякка каймалла мар. Ҫавах та ҫак йӗркене нумайӑшӗ пӑхӑнасшӑнах мар. Ачасем пӗчӗккисем пур та, вӗсене подгузник кирлӗ. Ҫавӑншӑн тухрӑр? Ҫавӑншӑн только. Ахаль килте ларатӑр-и? Килте ларап, конечно, виҫ ача вӗт. Самоизоляци йӗркине пӑхӑнатӑр-и? Да, пӑхӑнатӑп. Тухмастӑп ниҫта та. Вон, заодно магазина кӗрсе тухрӑм и тепӗр четверг четвергччен ларатӑп килте. Мӗншӗн урама тухнине калӑр-ха. Хырӑм выҫрӗ. Ахаль килте ларатӑр-и? Эпир ӗҫлекеннисем ӗҫлетпӗр, ӗҫрен киле каятпӑр. Документ пур, справка пур, веҫех пур. Урама тухма хӑрамастӑр-и ҫак кунсенче? Пире кимеле юра, пире кимеле Килес вӗт, укҫа тӳлеме тесе. Сберкассӑна. Кредит. Ҫав вӑхӑтрах теприсем асӑрхану йӗркисене те пӑхӑнмаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫумӗнче пур маскӑна та тӑхӑнмаҫҫӗ. Ӑҫта кайма тухрӑр? Киле, кунта. А мӗншӗн маскӑсӑр ҫӳретӗр? Маска пур. А мӗншӗн маска тӑхӑнмастӑр? Йӗпенсе кайрӗ те пӑрахса хӑвартӑм. Маскӑна-и? Да, ӳкрӗ те вӑл манӑн. Урӑх саппас пулмарӗ. Урамра хӗвел пӑхнӑ чухне никам чухне маска не обязательно терӗҫ специалистсем. Ак ҫӑкӑрсам илтӗм. Ҫӑкӑр пӗтсе ҫитнӗччӗ-и? Пӗтсе ҫитрӗ ҫав. Асӑрхану йӗркисене ним вырӑнне хумасӑр урам тӑрӑх ахаль уҫӑлса ҫӳрекен те сахал мар. Вӗсем хӑйсем чирлени кӑна мар, ытти ҫынсене вирус ертме пултараҫҫӗ. Ну, ӑҫта тухрӑр-ха, калӑр-ха. Уҫӑлма тухрӑр-и? А? Мӗншӗн каламастӑр? Ҫӑкӑр илме килтӗм кунта. Ахаль юрама тухатӑр-и? Тухап. А юрамасть-ха тухма ҫак кунсенче? Уҫӑ сывлӑшра микробсем пӗтеҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑш пӗтерет вируссене пӗтӗмпех. Эсир ӑнланмастӑр, пӳртре ларнипе, наоборот, вируссене пӗр ҫӑтатпӑр. И ҫавӑнпа чирлетпӗр те. Пӳртре ларсах вилеҫҫӗ вӗсем. А эп урама тухап и уҫӑлатӑп. Ӑҫта кайма тухрӑр, калӑр-ха? Эпӗ киле каяп. Мӗншӗн маскӑсӑр ҫӳретӗр, урамра ҫӳретӗр сирӗн? Вот, эпӗ кӑна ҫе, вот, никакой заразы не думаешь, вӗрмест, вот. Пӑрӑҫ-и? Да, сразу пӑрнеҫ заран и что, ҫӳресеммек. Ҫӗршыв усал вируса хирӗҫ кӗрешнӗ вӑхӑтра ятарлӑ саккуна пӑсса урам тӑрӑх ҫӳрекенсем темшӗн яваплӑха ӑнланма тӑрӑшмаҫҫӗ. Ҫак видеора эпир хула варринчи пӗр ҫурт картишӗнче ҫынсем ача-пӑча лаптӑкӗнче пухӑннине куратпӑр. Чӑннипе вара кунта халӗ кӗме те юрамасть. Хӗвел ансанах ҫак лаптӑкра аслӑ ӳсӗмрисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр видеосем ҫынсене чир сарӑлнӑ вӑхӑтра асӑрхану йӗркисене пӑхӑнма вӗрентессе шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин. Изоляци йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмаллине ятлӑ-сумлӑ ҫынсем асӑрхаттарса калаҫҫӗ. Пирӗн пата та интернет урлӑ видеосем ярса параҫҫӗ е телефонпа ҫыхӑнаҫҫӗ вӗсем. Раҫҫей вӗренӳ академийӗн академикӗ Лев Кураков, сӑмахран, патшалӑхӑн ҫӗнӗ йӗркине пӑхӑнса уйӑха яхӑн урама тухмасӑр пурӑнать. Эпир унпа телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Ҫӗршыв йывӑр вӑхӑта лекрӗ. Курман тӑшман ирсӗр чир пире пӑшӑрхантарать, хумхантарать, пирӗн пурнӑҫа йывӑрлатать. Россия патшалӑхӗ яланах йывӑр вӑхӑтра пурте пӗрле пулнӑ. Пӗрне-пӗри упрама пӗлнӗ, хисеплеме пӗлнӗ, юратма пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та эпир пӗрле пулсассӑн яланах йывӑрлӑха маларах ирттерсе яма пултаратпӑр. Ӑна тӑвас тесен пирӗн пурте врачсем ыйтнӑ йӗркене яланах ҫирӗппӗн пурнӑҫласа пымалла. Эпӗ сирӗн пекех шанатӑп, вӑл вӑхӑтлӑх кӑна йывӑрлӑх. Ҫавӑнпа та ыйтатӑп, ман пекех ман ҫулри ҫынсем тата ҫамрӑксем пурте тархасшӑн хӑвӑра хӑвӑр сыхлӑр, врачсем ыйтнине ӗҫе кӗртсе пырӑр. Уйӑх киле ларнӑ май университет студенчӗсем валли ятарласа экономика кӗнеки хатӗрлесе ҫитертӗм. Хальхи вӑхӑтра Европӑра, Италинче, Испанинче мӗнле йывӑр чирлӗ ҫынсем, мӗн чухлӗ ҫынсем вилеҫҫӗ, вӑл питӗ пире пурне те пӑшӑрхантарать. Ҫав йӑнӑшсене эпир тӑвас марччӗ, вара эпир пурте пире ӳстерсе яратпӑр та Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан 75 ҫул вӑрҫӑ пӗтнине пӗрле пурте савӑнса кӗтсе илесчӗ. Чирлисен шучӗ ӳснипе тухтӑрсен ӗҫӗ те йывӑрланса пырать, вӗсем хӑйсенчен мӗн килнине пӗтӗмпех тӑваҫҫӗ. Чылай чухне талӑкӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах медиксене хӑйсене те пулӑшу кирлӗ, ҫакна ӑнланса Шупашкарти пӗр кафере вӗсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтерме шутланӑ. Шупашкарти пур кафери пекех кунта халь ҫынсем ҫук. Пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫе киле е ӗҫе саккас тӑвакансене курьер илсе ҫитерет. Унчченхипе танлаштарсан ӗҫ сахалланнӑ, поварсен те пушӑ вӑхӑт ытларах. Ҫавӑнпа кафере Калинин районӗнчи васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ кӳрекен станцире тӑрӑшакан фельдшерсене пулӑшма шутланӑ. Ҫак ӗҫе эпир иртнӗ эрнере пуҫларӑмӑр. Тухтӑрсене пулӑшас терӗмӗр. Паянхи кун вӗсене ытларах йывӑр килет. Мӗншӗн тесессӗн нумай ҫын чирлекенни паянхи куна. Эпир ҫынсене апат ҫитерес енӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа тухтӑрсене те кунне виҫӗ хут апат ҫитеретпӗр. Хаваспах ҫак ӗҫе тӑватпӑр. Ытти ҫынсене те пирӗн пек ӗҫлеме сӗнетпӗр. Кафере гигиенӑна ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Пӳлӗмсене кунсерен ҫуса тасатаҫҫӗ. Тухтӑрсем валли ирпе пӑтӑ е тӑпӑрчӑран пӳремеч пӗҫереҫҫӗ. Кӑнтӑрла тӗлне яшка тата тепӗр тӗрлӗ апат, каҫалапа ытларах чухне салат хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах май, кашни кун валли расна меню. Техӗмлӗ апата тухтӑрсем патне курьер леҫет. Медицина ӗҫченӗсен сӑмахӗпе, халӗ васкавлӑ пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлакансен йышӗ ӳснӗ. Кашни патне ӗлкӗрмелле. Ҫавӑнпа ытларах чухне апат вӑхӑтӗнче те ӗҫлеме тивет. Тӗрӗссипе каласан, йӗркеллӗ ларса апат та ҫиме вӑхӑт ҫук хӑш-пӗр чухне, мӗншӗн тесен вызовсем сире нумай. Штата пулсан кӗрсе апат илме тоже вӑхӑт кирлӗ. Ун валли тоже вӑхӑт сӗрех ҫитсех каймасть темелле. Килсе ҫитерсе кӑнтӑрлахи каҫхи апат ҫитерсе кайни сӗре аван тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӑхӑт ҫуккӑ ниҫта та кайса килейместӗн. Вӗсем мӗнле калас хатӗрлесе килсе вӗри апат туса пани сӗре лайӑх, тивӗҫтерсе тӑраҫ пире. Ҫавӑнпа вӗсене тавтапуҫ тем пысӑкӑш. Фельдшерсем халӗ уйрӑмах асӑрханса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен сывлӑхне те упрамалла, пациентсене ҫи-пуҫпа тата медицина хатӗрӗсем урлӑ чир ертесрен те сыхланмалла. Кашни адрес хыҫҫӑн пире машинӑсене обрабатывать тӑваҫ, хамӑра обрабатывать тӑваҫ, формӑсене обрабатывать тӑваҫ. Тепӗр адрес валли ҫӗнӗ формӑсемпе тивӗҫтереҫ. Урӑх формӑпа капӑр тепӗр адреса. Ҫавӑнпа та халӑхӑн пӑшӑрханмалла мар, то что пирӗн пата килчӗ чирлӗ ҫын хыҫҫӑн ҫак таса мар формӑпа тесе. Кафере ыркӑмӑллӑх акцине вунултӑ кун ирттерме палӑртнӑ. Енчен те коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру лайӑх енне улшӑнмасан ӑна малалла тӑсас тӗллевлӗ. Ытти апатлану организацисене те ҫак пархатарлӑ ӗҫе хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев. Шупашкарти лавккасенче апат-ҫимӗҫ хакӗ кӑшт чакнӑ. Кун пирки хула администрацийӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Специалистсем суту-илӳ тытӑмне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Иртнӗ эрнере аш-какай консерви, сысна ашӗ, шӑнтнӑ пулӑ тата ҫӑкӑр хакланнине палӑртнӑ. Макарон, кӗрпе, тӑвар, печени тата ӗне ашӗ улшӑнман. Кӑлпасси, услам ҫу, чей тата рис вара йӳнелнӗ. Хуратул хакӗ кӑшт чакнӑ пулин те нарӑс уйӑхӗнчипе танлаштарсан ҫав-ҫавах пысӑк, вӑтамран 81 тенкӗ. Ҫавӑн пекех лару-тӑру имбирьпе тата лимонпа паян пӗр кило имбире 300 тенкӗпе туянма пулать. Аптекӑсенче малтанхи пекех маскӑсем тата вируса хирӗҫ кӗрешмелли эмел ҫук. Хлоргексидин, мирамистин тата ытти антисептик хакӗ 10 тенкӗрен пуҫланать. Кӑткӑс тапхӑрта Чӑваш правительстви бизнесменсене мӗнле пулӑшать, карантина пула тупӑш илейменнипе малалла мӗнле ӗҫлемелле? Кун пирки предпринимательсемпе паян 16 сехетре тӳрӗ эфирта калаҫӗҫ. Ӑна «Мой бизнес» центрӑн тата пирӗн телерадиокомпанин социаллӑ ушкӑнӗсенче курма май пулӗ. Кӑларӑм хӑнисем экономика аталанӑвӗн министрӗ Иван Моторин, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшакан агентствӑн ертӳҫи Александр Маслов, предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Александр Рыбаков тата суту-илӳ палатин президенчӗ Игорь Кустарин. Ыйтусене Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗпе «Мой бизнес» центрӑн социаллӑ ушкӑнӗсенче хуравлӗҫ. Онлайн-трансляцие ҫавӑн пекех ЧГТРК Пӑнчӑ.ру сайтра курма пулать. Кӗтнӗ пекех республикӑра юлашки вӑхӑтра ӗҫ шыракансен шучӗ ӳснӗ. Унчченхи вӑтам кӑтартуран ҫичӗ хут ытларах, пӗлтереҫҫӗ Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствинчен. Нушана кӗрсе ӳкнисене мӗнле пулӑшма пултараҫҫӗ тата ӗҫ шыракансем валли ҫӑмӑллӑх пур-и, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Вирус сарӑлассинчен сыхланмалли ятарлӑ йӗрке кӗртнӗ хыҫҫӑн республикӑра ӗҫ шыракансен шучӗ самай йышланнӑ. Нарӑс пуш уйӑхӗсенче ӗҫпе тивӗҫтерекен тӗп хулари центрта кунне вӑтамран 250 заявлени йышӑннӑ пулсан, юлашки кунсенче 400 яхӑн. Лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарас тӗллевпе специалистсем хӑш професси ҫыннисем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкме пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне центрти ӗҫ йӗркине улӑштарнӑ, кану кунӗсене пачах пӑрахӑҫланӑ. Граждансенчен заявлени халӗ эрнипех куҫӑмсӑр йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна электронлӑ майпа тумалла. Заявлени парас тесен чи малтанах ӗҫ шыракансен патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗн порталӗнче регистрациленмелле. Ҫак портал урлӑ Ӗҫ министерствин интерактивлӑ порталне кӗмелле, унта кӗнӗ хыҫҫӑн килӗшекен ӗҫ текен рамкӑна уҫмалла. Инструкципе усӑ курса кирлӗ йӗркесене тултармалла. Вара пропискӑпа килӗшӳллӗн вырӑнти ӗҫпе тивӗҫтерекен центра заявлени памалла. Ҫавӑнтах документсен пакетне тӑратмалла. Дистанциллӗ майпа ку таранччен ӗҫлесе курман, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ӗҫсӗр тӑрса юлнине ҫирӗплетекен документа 10 кунра хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна тивӗҫнисем саккунпа килӗшӳллӗн 1 000 ҫурӑран пуҫласа 12 000 тенкӗ таран пособи илме пултараҫҫӗ. 10 кун хушшинче эпир 2500 ытла заявлени электронлӑ майпа илтӗмӗр. Ку вӑл Шупашкар хулинче. Республика шучӗпе шутлас пулсассӑн 9000 ытла ҫын заявлени панӑ. Пулӑшу ыйтакансем йышланнине чӑнах та ҫак ҫивӗч тапхӑрта хӑшӗ-пӗри ӗҫсӗр тӑрса юлнипе сӑлтавламалла. Халӗ тӗрлӗ пулӑшу ӗҫӗ кӳрекен предприятисем хупӑннӑ. Вӗсен йышне кафе-столовӑйсем, парикмахерскисем, вӗренӳ, суту-илӳ тытӑмӗнчи пӗрлешӳсем кӗреҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫленине ниҫта та кӑтартмасӑр шалӑва конвертра илекенсем лару-тӑрупа усӑ курса юлас текен те сахал мар. Ӗҫсӗр тӑрса юлни пирки тата ансатрах меслетпе пӗлтерме май пур. Ҫакӑн валли «Работа в России» сайта кӗмелле. Харпӑр хӑй пӳлӗмне йӗркелесе заявлени памалла, резюме ҫырмалла. Урӑх нимӗнле документ та кирлӗ мар. Мӗнпур операцие ӗҫпе тивӗҫтерекен центрти специалистсем хӑйсемех тӑваҫҫӗ, ваканси пирки те пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев. Ҫӗршыври лӑпкӑ мар лару-тӑру вӗренӳ тытӑмне те витӗм кӳнӗ. Шкул ачисене, студентсене килтен тухмасӑр вӗрентеҫҫӗ, уроксем онлайн иртеҫҫӗ. Улшӑнусем татах пур. Ҫӗнӗлӗхсене пире республикӑри вӗренӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алевтина Федорова ӑнлантарчӗ. Ачасен ҫуркуннехи каникулӗ ерипен килти вӗренӗве куҫрӗ. Иккӗмӗш эрне учительтен социаллӑ тытӑмсем урлӑ тӗрлӗ хӑнӑхтару илсе класри ӗҫе те, килтине те хӑйсем тӗллӗн тӑваҫҫӗ ачасем. Вӗрентекен вырӑнӗнче ашшӗ-амӑшӗ е пиччӗш-аппӑшӗ. Кӗнеке вулассине те, ал ӗҫне те, ӳкерессипе музыкӑна та, физкультурӑна та программӑпах туса пымалла. Кашни урока пӗтӗмлетсе электрон е видеоҫыру ярса памалла. Чӑнах та йывӑрлӑхсем пулчӗҫ малтанхи эрнинче. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ ҫак йывӑрлӑхсем пирӗн республикӑра кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей ҫӗршывӗпех пулса иртеҫҫӗ. Интернет пирки нумай ашшӗ-амӑшӗнчен шӑнкӑрав пулчӗ, платформӑсем пирки. Ҫавсене пурне те сӳтсе явса паянхи кун издательствӑсем те тӳлевсӗр хӑйсен платформисене уҫрӗҫ. Тепӗр платформа хатӗрленӗ паянхи кун «Моя школа онлайн» текен платформа уҫӑлчӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентекенсем мӗнле йывӑр пулсассӑн та тӗрлӗ меслетсем усӑ курса паянхи кун ачасене вӗрентеҫҫӗ. Чӑнах та вӗсене тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсен ӗҫӗ паянхи кун чӑнах та нумайланчӗ темелле. Тӗрлӗ меслетсем усӑ курса ачасене вӗрентме ҫӑмӑлах мар. Ҫак тапхӑр никамшӑн та ансат маррине пула ачасен пӗлӳ шайне хаклассине те кӑшт ҫемҫетме шантарнӑччӗ. Пурне те хумхантаракан малашнехи вӗренӳ йӗркипе каникула вӑхӑт ҫитмесӗрех ярассине те уҫӑмлатрӗҫ яваплӑ министерствӑра. Алевтина Федорова каланӑ тӑрӑх, хальлӗхе шкулсем дистанци мелӗпех ӗҫлӗҫ. Ҫуллахи каникула та ачасем халиччен пулнӑ графикпех кайӗҫ. Тӑххӑрмӗшсен тӗп патшалӑх экзаменӗпе вунпӗрмӗшсен пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсене вара ҫӗртме уйӑхне куҫарнӑ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренсе пӗтерекенсем икӗ экзамен кӑна параҫҫӗ, математика тата русский, вырӑс чӗлхи экзаменне. Тен, пӗрремӗш хутрах экзаменсене сдавать тӑваймасан, лайӑх паллӑ илеймесен вӗсем ӗнтӗ пирӗн резервный кун тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра тепӗр хут экзамен парса аттестатсене алла илессе эпир шанатпӑр. Кӑҫаллӑха йышӑннӑ йӗрке ачасене тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр ӑнӑҫлӑ тухма пач та чӑрмантармалла мар тесе шутлаҫҫӗ Вӗренӳ министерствинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов. Шкул ачисем валли тӗрлӗ онлайн-проект анлӑ сарӑлать. Шупашкарти иртнӗ эрнер, сӑмахран, уҫӑ эфирсен марафонне пуҫарнӑ. Паянхи куна унта 40 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Онлайн-марафон пӗр кунлӑха. Ирхине 7 сехет 30 минутра паллӑ спортсменсем шкул ачисем валли ҫӑлтӑрпа зарядка ирттереҫҫӗ. Кӑнтӑрла кӑмӑл тӑвакансем усӑллӑ сехет программӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта вӗрентекенсем экзамена хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ, психологсем сӗнӳсем параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех журналистсем, блогерсем, поварсем, модельерсем тата аниматорсем тӗрлӗ мастер-класс ирттереҫҫӗ. Каҫсерен ашшӗ-амӑшӗпе ачисем тӗрлӗ онлайн-конкурсра вӑйӑра хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Проект вӗҫленсен чи пултаруллисене палӑртӗҫ, вӗсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче сумлӑ парнесемпе чыслӗҫ. Мускав-Шупашкар поезд ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле расписанипе ҫӳрӗ тата килте ларнӑ чухне наци библиотекин сайтне кӗрсе мӗн кӑсӑкли пӗлме пулать. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Ломит спину, болит голова, ноют суставы. Медицинский центр лечения боли применяет эффективную внутритканевую электростимуляцию в лечении остеохондроза, артрозов, тугоухости. Лечение проводит кандидат медицинских наук, нейрохирург-вертебролог Валерий Соловьев. Энгельса, дом 3, корпус 1. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей Сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. Продукты, не выходя из дома, из Атлашева доставляет свежее мясо, мясные полуфабрикаты, молоко, молочные продукты, выпечку. И все это собственного производства. Закажите на изотлашева.ру. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 кВт в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Меня зовут Артем. Мы с Валей познакомились в институте. Дружили, потом съехались. Я думал, что я ее люблю, но она уехала по работе на 2 месяца, и я понял, что просто не могу без нее жить. Валя, привет. Привет. Я очень соскучился, жду тебя. Скоро буду. Я уже билеты купила. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей Сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ырандан Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ инҫе ҫӳрекен поездсен шутне чакарать. 32 маршрута пачах пӑрахӑҫлаҫҫӗ, ҫавӑн чухлех расписанине улӑштараҫҫӗ. Ҫакӑ ҫынсем аякка ҫӳреме пӑрахнипе ҫыхӑннӑ. Пуш уйӑхӗнче, сӑмахран, пӗлтӗрхипе танлаштарсан пассажирсен шучӗ ҫурри ытла чакнӑ. Мускав-Шупашкар поезӗ илес пулсан, вӑл тӗрлӗ уйӑхра мӑшӑрлӑ тата мӑшӑрлӑ мар кунсенче ҫӳрӗ. Тӗслӗхрен, ҫак уйӑхӑн 16-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшчен Мускавран мӑшӑрлӑ мар кунсенче тухӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 31-мӗшчен мӑшӑрлӑ кунсенче. Тӗплӗнрех расписанипе Раҫҫей чукун ҫулӗсен сайтӗнче паллашма пулать. Аслӑ Ҫӗнтерӳ юбилейне халалласа кашни районтах ятарлӑ баннерсем вырнаҫтараҫҫӗ. Елчӗкри Валерий Изратов вара хӑйӗн хуҫалӑхӗ умӗнче мухтавлӑх кӗтес йӗркеленӗ. Ку вырӑн яланах халӑха илӗртет, хӗлле тӗрлӗ юр кӳлеписемпе, ҫулла чечекпе тата ытти кӑсӑклӑ япалапа. Хальхинче Валерий Изратов фронтра пулнӑ ашшӗпе амӑшне асӑнса урамра пысӑк баннерсем вырнаҫтарма шутланӑ. Пӗрремӗш стенчӗ аттепе анне вӑрҫӑра ҫапӑҫни, фотосем те ҫавӑнтах. Иккӗмӗш стенчӗ эпир ачисем, хамӑр тӑван ҫӗршыва хӳтӗленисем. А тата виҫҫӗмӗш стенчӗ икӗ мӑнук пирӗн, вӗсем пирӗн ҫӗршыва хӳтӗлӗс тесе эпир шанса тӑратпӑр, ҫавӑнпа ҫавӑн пек стенд турӑмӑр. Ачасене патриотический воспитани тесе шутлатпӑр эпир ҫак хамӑр стендсене. Ҫӗнтерӳ юбилейӗн паллисене Валерий Васильевич фанертан касса кӑларса тимӗр сумне ҫирӗплетнӗ, ҫиелтен сӑрланӑ, каҫпа ҫак саспаллисем ҫутатаҫҫӗ. Иртен-ҫӳрен вӗсене аякранах асӑрхать. Питӗ кӑмӑллӑ иртсе кайма, питӗ илемлӗ. Плакатсемпе туса пӗтернӗ. Чӑнах та кӑҫал 75 ҫулхи пекех туйӑнать. Чун савӑнать. Асаттесем ҫапӑҫнипе ҫавӑн пек ҫӗнтерсе эпир паянхи кун ҫакӑнта ҫӗр ҫинче утатпӑр. Килте ларма тивнӗ кунсенче кӗнеке вуласа тавракурӑма анлӑлатма шӑпах меллӗ. Наци библиотекин электронлӑ каталогӗнче 37 пин цифрӑланӑ документ тупма пулать. 20 пинӗшпе ирӗклӗнех кӗрсе паллашма май пур. Вулавӑш ҫавӑн пекех аудиокӗнекесем итлеме тӗрлӗ ӑмӑртупа сасӑлава хутшӑнма сӗнет. Шупашкар варринчи чӑн-чӑн культура вучахӗ пулса тӑнӑ наци библиотекинче ҫак тапхӑрта ҫулсерен чылай уяв, конкурс, литература каҫӗ е кӗнеке хӑтлавӗ иртекенччӗ. Пурин те килте лармалли вӑхӑтра вулавӑш ӗҫченӗсем интернет урлӑ ҫыхӑну тытма сӗнеҫҫӗ. Сӑмахран, чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫи, вуламалли ҫӗр кӗнеке пухха кӗртнӗ сӑвӑ-калава итлеме те пулать. Тӑван республика йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа Наци библиотеки «Литературӑллӑ Чӑваш Ен. Ҫӗрҫуллӑхри чи килӗшнӗ кӗнеке» вулав референдумӗ ирттерет. Унта эсир кӑмӑла кайнӑ хайлавсемшӗн сасӑлама пултаратӑр. Мехел тени мӗскер тени пулать? Ыйтсамӑр ҫумӑр пӗлӗчӗсенчен, мӗн-ма вӗсем кӑвак уярпала юхаҫҫӗ ҫӑвӑнмасӑр тахҫанччен? Мехел ҫитмен. Кашни ҫулах наци библиотеки ака уйӑхӗ тӗлне ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнекене тупса палӑртаканччӗ. Кӑҫал ҫак конкурс пирӗн иртмест. Эпир ун вырӑнне ҫӗрҫуллӑхри кӗнеке референдумне ирттеретпӗр. Каласа хӑварас килет, ҫак коллекцине эпир пысӑк компетентлӑ жюрипе пӗрле вулакансем хутшӑннипе суйласа илнӗ кӗнекесем. Ҫак кӗнекесен электронлӑ версийӗсем пурте наци библиотекин сайтӗнче пур. Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ май библиотека ачасем валли Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен вулатпӑр ятлӑ икӗ аудиопухӑ хатӗрленӗ. Пӗрремӗш кӑларӑмра Петӗр Хусанкайӑн Таня поэми, Илпек Микулайӗн Госпитальте, Чаплӑ пушмак калавӗсем тата ытти ҫыравҫӑсен паллӑ хайлавӗсем. Иккӗмӗш пайне Ухсай Яккӑвӗн, Хӗтӗр Уярӑн, Куҫма Турханӑн, Юрий Сементерӗн сӑвви-поэмипе калавӗсем кӗнӗ. Вулаканӗсем паллӑ артистсем Светлана Савельева, Василий Павлов, Ирина Архипова тата Наталья Ахмед. Туптарӗ те хӑй халӑхне тыттарчӗ ҫав хӗҫе ҫӗршывӑм. Ан ярччӗ ман чӗрем патне хӑрушӑ тӑшмана эс, ывӑлӑм. Сакӑр авторӑн 13 хайлавӗ кӗчӗҫ пирӗн. Унсӑр пуҫне тата хамӑра тата пулас ӑру валли вулатпӑр. Аудиодиск унта литературӑллӑ Чӑваш Ен чи нумай вуланакан кӗнеке конкурсра ҫӗнтернӗ авторсем пур. Наци библиотекин сайчӗ ҫинче тата Чӑваш Енӗн культура еткерӗ портал пур. Килте ларнӑ вӑхӑтра кунта кӗрсе те чылай ҫӗннине, кӑсӑклине вуласа пӗлме пулать. Ҫак порталта питӗ нумай информаци. Унта чӑваш культури аталанӑвӗ, уйрӑм ҫынсем, историпе ҫыхӑннӑ хайлавсем, персонӑсем ҫинчен питӗ нумай материалсем. Эпир халь май килнӗ таран ҫак портала ҫӗнетсе пыратпӑр, ҫӗнӗ документсем хушатпӑр, электронлӑ кӑларӑмсем унта кӗртетпӗр. Ҫитес вӑхӑтра наци вулавӑшӗн ӗҫченӗсем библиографи кӑтартмӑшӗн 1970 2019 ҫулсенче тухнӑ кӗнекесене шута илнӗ иккӗмӗш кӗнекине хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ. Кӑсӑкланакансем Чӑваш Республикин 100 ҫулхи аталанӑвӗпе паллаштаракан кӗнекесен электронлӑ копийӗсене те кунтах тупма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн эфирта тӗл пуличчен.